Bhí bhain fórsa caite tá níos mó ná 2,200 bunscoil fud fad na tíre ag fáil mBéiltí teog ach lá. Is mar chuid is céim rialta sé seo agus an céim ag fás ó 2019. Tá pléann fi láthair áfach fé Caighdeán na mBéiltí, tá roinnt múntóirí agus tistí ag rágur úntaach an rudaíad agus roinnt eile nach bhfuil sásta leo. Tá mis anseo is scoil céadar ar mailí na nail le leabhar leo fin na lonta agus le nadúir mí áit madidir sin céim. Is bron na lonta te agus is málam go haisiad teach cún gach lá, haisiad anna slán túildis agus haisiad anna bhlasta. Is meascán bh faoi míad bugéiris, faoi míad gachidas éis rud stú martóla, faoi míad líomháis le pónarí agus faoi míad spín agus gachas éis rud. Tá eisiúlas anna dhearfach feachtagan meallar na lonta te. Tá na tuismóirí anna hásta go bhfuil an bí slán túil agus go bhfuil sé á túil agus tá na lenaí anna hásta chumá tuis go bhfuil an bí deiste áil i láran lei agus tuis go bhfuil sé anna bhlasta chumá. Is léir bhfuil pobal na scoile anseo is scoil céadar anna hásta le naghaid lonta ach i measc na bhaidbe natá luaite ag daoine eile timpeall na tíre, bhí siad san bortha fé Aláine an bhí agus an Pacáistíocht ina hagann sé. Tá sé ráite ag an rialtas nua áfach chuil siad chun brú a chur ar na cólachtaí a churann an bí ar fáil trocha díana a leanúnt, maidir le bathúil na lonta agus an tábhar ina Pacáistíocht ar wathe le sláinte na daltaí. Seán mBéiltí, Nuacht Cúla4, scoil céadar.